Mugasomi mwanchomo tegerere yaitanirie tegekeje mugire chinse isano na ibere chebono mugaso ichigani chinga kingo koretera Amang'ana Amayia sinchira yobo ikirano gati Amang'ana yo asinchira yobo ngeri tangani Muraibu ensi ya Kenya mweskebile muruto ni gobona alire irabuna asika kimitenyi 12 eribosio ensi ya Kenya nigera chikobe ntangani asorogongoro wa Afrika korose chisimi gusechi smartphone chiriguri reinse mono Kegambero kyo kurigereria mamocho yobo kurumime yensi ya Kenya nigo kirache kuna cha ikina kimubwataranityo mokonyi bo muraibu ensi ya Kenya mweskeriga digashagwa amona abantu bandikianda abakagirwa kuruma ange shilingi chibilioni isano na ibere enugutanye rituko rya rero ababwatani bechi sekta au kubaterana nabo bisabo bocheno imeye county ya Nyamira nigo bono bachakirie campaign yo gutalira chichiro au imeye county yo kere wiki irende kubasemia abamenyi be county yo konyore chanjo ya corona nimesangerekano yo kurwa maoni kurwa saba na inchi nigegendrete gukoreka assist blockation au imeye county ya Kisii abasaba menyi bechi nsemi chibabire bakonyora libagari yo kurubirengerero byabo kubatekana nari baganite serikali ya county inariko bakorera asika emyaka 5 iribusyo Muncho mutegerere na kwariganirie erinda nyora ya mona yanda mange asinchira yobo ikirano bunabaga gutekera SMS yote Amang'ana Amayia ime Kisii FM iretera nenguruko purity Nyangweso Umwancho mutegereri bono toerera uyaigwe bunagwateka kurwa SMS ya Amang'ana Amayia ime Kisii FM Kisii FM enka yomugusi Muraibu ensi ya Kenya umweskebile muruto nigobona alire irabunege asigeka kimitenyi 12 eribosio ensi ya Kenya nigera chikobe ntangani asorogongoro Afrika korose chisimi chimanyikanite bina smartphone chirigurire ensi kigima gakono kurwa sama gacho a Kenya National Chamber of Commerce and Industry imiumucho munene o Nairobi Muskeruto nigo aine kyabuna chisimi cyo kirache kwani wega tichi shilingi chiribwisato gweka chiribwinye nigo kirache kubikirwa ebibatero au ebibirabe biko bakonya abasai asoko bari bagali gukora ubunchiriria gwetera emetandao Oigo muske ruto ni gairanirira ikiganche kya Hustler Fund ikyo arubereti guchego chake tarike mu mutinyo 12 mwaka uyo ikyatebire buna nigo kirache ko korobya umusigo bwa makabeso kegironde bwensi gucheko rya makabeso gwetera ikiganche kyo ni gara chikwere na chibese cheguro gose interest enke kubwa makabesa nde yechibengi abasebona ruru kuburi guchese chibengi chonse meyense ya Kenya kubwatyo mu bwekano yo chunge kechebego muske ruto ni garire irayo guchego sire sekta ya jua kali asoko ni kebuna abantu bajua kali mbanyora maigiri kurwasi chiskuru chebo bundi irinde banyore nonye n'ikimashini cingiya kirabakonya semirimo yabo igogenderete gutegerera Amang'ana Amayia kurwa Kisii FM enka yomugusi Asoro batirondo mwanchomo tegerere ababwatani bechi sekta au kubwaterana nabo bisabo bocheno imeye county ya Nyamira niko bachakiri campaign yo gutalira chichiro au imeye county yo kere wiki irinde kubasemia bamenye be county yo konyore chanjo ya corona wakwana sichiro ya miruka imeye county yo ababwatani abo egati ababara bechi dini niko baine kiribuna niko bachakiri campaign yo mega yo konyore kanabuna abanta bangi niko bakagereto burere bwa COVID-19 bwairire emergency ya Kenya musekeito Henry Gongera na twariganiria roboti oruo asinchira ingekirano Abarayabo bechi kanisa imeye county ya Nyamira amona abanyagitsari nigo bacakira iciro ya miruka asomorubiri y'uboko ba abamenyi be county y'u echanjo ya corona abarayabo nigo baberaniriye mbuya mono abarandi asoko babeka asama sabo chinga kibagenderete kurwanyo uboroyiri bwa corona imensi ya Kenya. Nataka kushukuru katika upande wa kidini, nataka kushukuru wale wachungaji ambao wamesimama nasi kwa sababu tunapokuwa hapa kama Interfaith Network kuna wachungaji wale ambao katika county ya Nyamira kama wangeweza kutubak na wasimame na wakubaliani nasi ili jambo lingewezekana. Asensemo yabamenyi be county ya Nyamira nigo bagokire gatambukiro icyo na kubayiraniriye abarayabumbu ya mono asogocha irinde ko ba echanje yo ya corona komenta nayo nigo bamenyi abo baboliriye abantu bonsi wesokia irinde banyare ko bakanyore echanje yo ya corona. Walikuwa wanaona kama hii COVID-19 imeisha lakini COVID-19 inaendelea, daktari wamekuja, watu wanaendelea kuchanjwa sana hapa miruka, tena naambia watu muingie sana muendelea kuchanjwa. Bononigo abaraya ubechi kanisa batebire buna niko barachi gutara ase ichichiro ao imiye county yu ya Nyamira elinde ko ba echanjo ya corona abantu bonse hinko report ligetaseni ya Kisii FM eretarane ni gongoro kwa Henry Gongera. Kisii FM enka
y'omugusi. Utikana na yumo nchomo tegereri emesangiririkano yokorwa maoni korwa saba na nchi nigegendrete gokorekana as application au imeye county ya Kisii abasaba menyi bechinse michi babire bakanyora libagari yokorwa birengerero byabo kubatekana na libaganitie serikali ya county nyari ko bakorera ase ikaki myaka 5 iribusyo menyi be county ya Kisii nigo banyorete libagari yokorwa birengerero byabo abasomo MCA be wadi ibeno imeyanya libari chache umuske Steve Arika araite mesangiririkano yase application au imeye wadi yo muskari kanigari eteira yogucha gokoromukia na korenta magenderero amange ase wodi yo ya ibeno korengana ni chira chiri abeto kubalira bamenyi bense miyo abasebego ababorite bamenyi be wodi yo goche kobwaterana ne abisi yaye amona baribande imeye county ya Kisii rinde kweneke bona magenderero na nyare korekana ase wodi yo igo buna na riyo chira ibeno komesere aniko korandega taniko koramo chore 2027 Ngongo para que não tá caindo se coiu. Ele que era tanga bambanda bonoga katimuke tenga mwange yani na sera mono ka tunde tuti kobira wanaiche. Lakini rende kali aitoko kwa tino koranga kini akitoko koni. Ibange chishare chinyike chibe chiko pale wa. Tukapenda baga oniga baligegeti kusenona asege tiga itikere kenene na korera yamanyantro edenyamicho indetwara tano nindi genagenda indetwara agenda no ngo chidani muri paleta yugo no hestimo kubinga angusi oro senyeri bari cyake uchinibene ige bibios tobwaterane egera tosukie ibeno yitomo mwanjora titaitimo tukere jibeka tagito tobwaterane tuskeni mwamu Chunga keche boigo ase wadi ya Kitutu Central imeye county ya Kisii amo MCA be wadi yo nigo bakirete ngambe ya mwana bamenyi be wadi ya sogo cha sobonge na gusange birengerero byabo guri ya magenderero ayibaganitie akorekana ase wadi yo Samuel ni onkuru kwa Duke Samuel Nyarango ngonde MCA Kitutu Central Ward igabo tulia situ kulia lero tobate public participation ya CIDP imono erengete ti project sija akorekana ase myaka 5 abantu baito bagega botoli abo sub county ya ani sub location ya Botori ya toire chiproposal chabo twachibwatire Muncho mutegerere emesangirekani joni gegendreta sichi wodi au imeye county ya Kisii wika omweri we wiki yiga igogendrete gotegerera Amang'ana Amayia kurwa Kisii FM enka yomugusi Liga na Amang'ana Amayia muncho mutegerere agendrete gochira sinchira yobwekirano eyema seyemo gwetera Kisii FM chuge kigotonyera gwetere birengo be 94.1 gusibe gotonyera gwetere website ya www.kisifm.co.ke na bwo gotonyera asense media YouTube gwetera Kisii FM digital Kisii FM enka y'omugusi Ukora kurwa semesite Amang'ana Amayia chinsa isano ne birichebo no mugasomo nchomo tegerere chunga kyomo jadalo mutindi ogendreta ase bunge nene yense ya Kenya igoro yike gancha kya magenderero yeche bunge kamanyiganete buna CDF abajumbe aoni ko barurekanire kurwa okoboko gochi asumu swada boko ganike ganche kyo kiranigwe na gochaka gukora imirimo rimorioka mujumbo Kitutu cha North umweske Jafeth Nyakundi nigatebire buna ikiganche kinigo kyabiri kubakonya ba Kenya bange anamona abana bichi skuru gwetera chibasari abase bana tebirubne kiganchi kini wakibwenerete kweranigwa irinde gukora amagenderero aria akororekana ase chinsemo ao chie bunge umuske Nyakundi nigo begatebirubuna aborki wabange nigo bagenderete gwetera chinga kichingongu kubatekana no kubura chibasari abwase atebirubuna abajumbe nigo barachi kubwaterana na gwetia sobwango umuswado yo bokwirania CDF tia samari tankuru ku Jafeth Nyakundi inchomo chumbe okitutu cha North emba atakagusiri CDF ye ya konyira abana abange ya somiri abana abange nende buna bone igatuko kwana abana baito isikobare esengencho CDF teracha lakini intu buna abachumbe twaikaransire twaiwananire sengencho CDF weye ye agachire chusukuru chi nyinge nonye kobwa county government nonye kobwa national government igo CDF ya konyira abantu abange na intu buna amachumbe nto gwancha genteke gesire esengenche genteke gesire abana baito bagocha guchandika abana baito bagocha kobera isiko esengencho chibese chi na chicyabere chiko bakonye
Chungake chabo muske Jafeth niga mwegereire umwaziri bw'echiseme umuske Ezekiel Machogo asechingwana chiaye guriche bese chikuruga guchia City University abwasate biribuna umuske Machogo niga beto kwigwekana bobe engana konya ya chakiri kumukia mabirira matindi kurwasa borokia amona borokia City University au serikali emeyense ya Kenya. Mheshimiwa minister yetu ya education Mheshimiwa Ezekiel Lombaki Machogo nga ateba nga mbarigo chiko fund chi university ntagete goteba buri no burimu egento Mheshimiwa Ezekiel Lombaki Machogo atebete nga ngo chiare ko fund una bago fund butambi lakini chi university cheto na chirocho gwikaba chake korengereri ebintu bara kore ebindi baranyare komenta chibesa eschirichi chirie serikali yakoba because the government gives them money na barabu ikabacha kikolengere buna Kenyatta University. Kisii FM enka yomugusi Muncho mutegerere chetani risideke komine nyeguri chinsa isano nebiri chabono mugaso wekera bunongo ya kolera Amang'ana Amayia sinchira yobo ikirano biya munasingin ncho wachora kuyetegerera kurwa Kisii FM 94.1 yenero enka yomugusi chikiraga chinsa isano nesato tomerane nenda SMS ite Amang'ana Amayia irinde ngendrego kumanya ya muna yanda mange asinchira yobwenge iritirane ngoro kwa Purity Nyangweso. Omwelio bw'Amang'ana Amayia bunaletwa sole na Kisii FM enka yomugusi. Enka ninka enero enka yomugusi. Kisii FM enka yomugusi. Enka ninka yomugusi. Ngoja igoro umwencho mutegererio Kisii FM nigo toko wakira ngambia